Alah. Ayo balik. Gelak deh. Ah, mai sudoh lu. Pasal aku laye pok mu, aku ni nak gi ngaji doh. Ah, tak ado nak mai sangat. Tahu nak. Balik, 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 balik. Eh, babi dulu. Tak ado kecek besar ramai sangat. Nak ke? Kecek besar ramai. Mari dah masuk itu. Masuk. Mau milih ba. Baik, mula. Maju, maju, maju. Cepat, cepat. Cepat. Ya Allah. Kena dah. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، Anu lah, Kero ni. Kero, mok royak doh ke, jange balik ngorik, jange balik ngorik. Kero wak perangai jugok. Sajo jah nok suruh ayoh maroh sokmo. Gi naik gi, gi mandi-mandi, semaye. Ayoh mung tu gi doh balaso. Mok, Kero gi mandi dulu lah. Mandi sikit, Mok. Aduh. Hari tu, Ayah Tin tu lah ambak aku. Hari ni, bidah. Bidah, bidah. Aku bidah, aku bidah. Bidah aku, bidah, bidah. Aku bile sapa tigo, kito gi bidah kali. Okey. Satu, duo, tigo. Bidah! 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 Jalan sini bising. Duk molek, senyap. Allah, gegeh. Senyap. Eh, mau ambik mano kambing ni? Bising. Nak ambik mano? Aku ambik mano? Mano masalah? No? Nok jua kambing ni. Tu nok duit. Nok jua mano? Tu lah aku suruh cari jua mano-mano pun. Kito jua pasa. Pasa mano buleh? Apo? Oh, bising lah kambing. Wah, gegeh. Gegeh lah. Gegeh, gegeh. Eh. Wah, nyak. Nyak. Oh. Nyak. Eh, hari ni uje dah ni. Nyak. Dia. Uje. Dia balik. Cepat sikit, cepat sikit. Laju dulu kami. Laju sikit, uje. Uje, kami ni tebik ni. Sikit, sikit. Uji aku cepat. Kalu dok, apo habih anak kambing aku. Sembelih ke anak mung tu. Gak. Minto maaf banyok, Jah, eh. Nok wak lagu mano? Jago molek anak jate mu tu. Kure aja. Kego, masuk dale rumoh. Lain kali mok tokse dengar doh bendo gini jadi lagi deh. Masuk. Duduk-duduk be. Satu hari nanti aku mesti kalah ke dio. Mesti. Ngai lambak. Lupo susah nak kato. Tak ado, tapi wak ni banyok sikit buleh ike. Ngai kau gilo weh. Mati lu. Nak gi mano? Aku nak balik. Nak balik? Bayar lu duit. Aku tak ado duit. Oh, agah kecek. Oh. Agah. Oh, teh tu. Teh. Gapo? Bangun, bangun, bangun. Teh, teh ah. Oh, timbul, timbul. Timbul, timbul, timbul. Masuk. Timbul. Oh, timbul. Teh. Abe, mari minum air ni. Air sajo ya ko? Air sajo je, Abe. Pok Su! Pok Su! Kalu mu tok reti nok ajar anok, biar aku ajar anok mu. Kenak ore situ, kenak ore sini. Habih kambing ore, habih pokok bungo ore. Pok Su, Pok Su pun jugo. Kenak. Ngajar ke mano aku ni? Kenak ore. Habih anok aku. Kalu anok aku tok patuh, nasib baik. Kalu ikut hati aku, aku hari ni report polis doh anok mu ni. Maso anok apo aku ni? Mu ajar molek lah anok mu. Ngajar biar ngajar betul. Nok suruh janji depan mu ko. Mu wak gapo dio tadi? Aku tanyo mu wak gapo dio tadi? Pada. Mu dengar sini molek. Mulai saat ni, hari ni, tiap kesalahe hok mu buat, ayoh pacok paku di tie tu. Bah mu tengok sendirilah. Koho banyok ko koho sikit paku tie tu. Biar paku jadi saksi atah kesalahe hok mu buat. Mu tahu buat apo? Pasal ayoh tokse goteh doh mu. Mu tahu buat apo? Goteh mu tok jadi apo. Ko goteh ko. Ko jahat. Buleh janji denge ayoh? Buleh? Ayoh tanyo mu, buleh janji denge ayoh gitu? Dok kero tido. Tahu lah, Bek. Mesti tinggal bekah atah belake hak abe beda dio tadi. Bendo hok takdok aroh, Leha. Kalu lah abe ado pilihe lain, dok jadi lagu ni. Sayo beranok ko dio. Takdok cacak celo. Tok tahulah sapa bilo sayo buleh tengok kese luko atah belake dio. Sayo tok ake maah ke diri sayo sapa bilo-bilo. Kalu lepah pado ni, kese rote ado atah belake dio lagi. Make ni sayo siak doh. Abe gilah make. Terangi malamku dengan syair indahmu, menenun kasih dalam sepi yang terasing. Saat kau pergi, lemasku bila tiadamu. Jauh terbawa lukisan hatimu, hilang mencari di mana kau pergi. Tinggal aku menahan luka ini sampai harus ku pergi. Gapo dio pulo? Maruk ni nok gi pasa. Lepah tu tengok elak dio takdok. Kero curi elak tu. Sapo dio lagi curi gapo ni kalu tidok Kero? Ruk, saba. Jadi lo ni tidok sohe lagi. Mugo, yolah, tok sohe lagi Kero ko sapo bawok keto tu. Elak tu bawok, dio curi. Ni ado koci, ado ngan ambo. Makruk, buleh dok jange japuk maso ambo duk kecek? Aduh. Betul kato Ngulu. Pekaro ni tok sohe lagi. Tapi kalu bena anok aku curi elak mu, aku sanggup baya gati rugi mu tok leh niago sehari. Berapo? Mu royak aku. Tak apo lah, Pak Cu royak gitu kak. Tapi Pak Cu keno ingat, ambo rugi berapo sehari tok leh gi pasa. Nego besi Pak Cu ni buke belah mano sangat pun. Ha, boh, sedak kecek. Aku baya lah, kato aku nok baya. Mu tengok lah. Ni Makruk. Makruk doh denga sendiri gapo Pak Cu royak. Dan ambo raso ni jale yang terbaik. Jadi, Makruk baliklah dulu. Nah. Oh, tak apo gitu kak. Ambo gi dulu lah. Ha. Lagu mano? Gi doh hospital? Buih doh mulut ambo duk ngepek duk suruh gi. Ha, aku gi lah. Aduh. Pah, gi dulu lah. Assalamualaikum. Salam. Dek eh, yo ko budok Khairul ti ambik elak mung tu? Dio mai duk tuduh-tuduh sajo. Angkat cepat ni. Ada tigo beg lagi doh. Hok tepi tu, hok tepi tu. Lepah, lepah atah belako tu. Hei, hei, masuk dale sikit tu. Masuk dale sikit. Ado berapo lagi ni? Pado mari ambik lagi doh. Kito nok banyok hari ni ni. Okey, okey. Kito ambik tigo trip hari ni. Tu. Oh, tu pun tok tepi. Ha, tepi, tu tok tepi tu. Isi tepi. Habih. Ye, Li. Ye, pergi sano. Ye, jap, atas, masuk atas. Dia mau kakak pasal dia mau duo trip lagi doh. Sini doh. Oi! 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 Ya! Oi! Oi! Mane? Ha, tu. Ye, ambik duit 500. Semale kan? Huh, semale bereh. Lagu tu lah aku noknyo. Cumo esok lah. Esok lagu mano esok? Esok tu masalah lah. Gini, yang beri maso aku 2-3 hari lagi. Buleh? Masalah gapo ni, Khairul? Eh? Mu jange nok main gilo ngan aku. Aku ejah belako doh pasal penghantare tu. Nok sapa esok. Kalu bare tok sapa, masalah ko aku. Mu janji lagu ni pasal transport ado doh ke? Eh? Aku ni kalu janji esok, esok lah. Tapi Kak Tony. Aku pateh ngan tapi-tapi, Khairul. Eh? Mu nok kiro ngan aku ni? Mu nok maling aku kau? Esok. Eh, pah kito tari kereto mano? Tahu. Dio kato kok mano-mano bare dio nok esok. Masalah transport tu dio tok fikir. Pah gapo tok dengar mu? Tahu. Apo gi dio dah? Aku nok tengok jugo dio nok wak gapo kat aku. Gilo. Eh, mu jange wak kijo gilo kan tu. Okey. Oh. Kuat sikit. Kuat, kuat sikit. Ada dah, ada. Apa? Ada dah, sakit perut. Ada, ada, ada. Oh, baru sikit teh sakit perut dah. Ah, buat mu tumbuk. Oh, beres. Pandai kita dah. Dah, dah, dah. Sudah lah. Pergilah. Eh, kau. Ah, mano ni? Di mano pulo? Nok ejah kereto jugo tu. Kito ni. Oh. Sambung, sambung, sambung pula. Aduh. Allah. Ni baru jale mu Khairul, temu buku ngan ruah doh mu. Mu ropok bank mano pulok? Ko mu bunuh ore doh. Assalamualaikum, Pak Cu. Waalaikumsalam. Apa hal? Saya diarahkan oleh pihak Kedutaan Malaysia di Thailand untuk bawa cik ni jumpa dengan Pak Cu. สวัสดีค่ะ Assalamualaikum, Pak Cik. Waalaikumsalam. Terima kasih ya. Sama-sama. Nanti kalau ada apa-apa masalah, boleh jumpa dengan pihak polis. ค่ะ Okey, terima kasih, Pak Cu. Sama. Pak Cik, saya Aisyah daripada Universiti Chulalongkorn. Jadi saya Dari mana? Universiti Chulalongkorn. Ya. Lo ni saya belajar dalam pengajian Melayu. Jadi itulah saya mari sini cari Pok Cik ni sebab saya nak buat tesis saya. Sore jah mung? Ya, ya, saya sore je, Pak Cik. Ha, mai, mai, mai. Okey. Terima kasih, Pak Cik. Pengikut Haji Sulong ramai mati masa perang tu. Ado hok keno kerak tekok tehuk sunga. Hok ile. Ado hok cabut lari ke utaro Tanoh Melayu. Lenggong, Kedoh, Kelate pun banyok. Tak keno tu. Mek kato cabut lari. Cabut lari ni ore penakut. Pah puak-puak tu tu buke pengikut biaso. Palo-palo sajo tu. Hok kito keno susun. Jange sapa puak sia tigo. Sapa maso kito tubik. Betul jugo tu. Oh, itulah sebabnyo ambo mari cari Pok Cik sini ni. Oh, betul lah, sayo pun meme peminat kerih sebenarnyo ni. Cubo Pok Cik kelih ni. Mung tahu ke gapo ni? Tahu. Tahu jugo adik kembar dio meme ado di Kelate ni. Pok Cik, ni paku gapo ni banyok sangat ni? Sayo tak pernah tengok lagi paku lagu ni ni. Naik ke rumoh dululah. Mung letih kali, jale jauh. Deh, Pak Cu ni gi doh ke dok lagi ni? Gi doh. Ngulu ngaluh ke rumoh bini ambo gi doh. Pah doktor kato guano? Keno rujuk ke hospital besar. Hah. Ni doh jadi kes doh ni. Apo, sakit biaso sekali. Pak Cu, kalu doh jadi kes, makno bendo ni doh jadi berak. Pak Cu jange main-main. Jange wak tok ira, bahayo ni. Oh, lepas ni, ambo gi lah. Duk bimbe lah, Tok Pengulu. Ha. Mano, Dik? Alah, Tok Pengulu. Ni lah moto aku ni, aku ingak aku tok sini. Tibo-tibo takdok ni. Hai, ke curi demo. Salah letok balik. Takdok dale moto aku. Sene. Khairul sapa lah kok. Khairul ko? Kito tengok dulu, tengok, tengok, minta ke situ. Khairul. Ayo, dah, pok, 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 pok. Jangan duk lambat, eh. Nak makan apa? Oh, bereh. Buleh duo ute male ni. Japa? Kito keno cepak ni. Aku takut ore kampung tahu ni. Aduh. Lo ni gini, mu setok nu, kau setok ni. Boleh, boleh, boleh. Ambik panah. Kalut bakpo kak kamu ni? Slow, slow lah. Kalut lah, Abang Heru. Aku, aku. Bola. Ha. Ayo. 10, 10, 10. Ada. Oi, panah ni. Panah lah, motor baru sapa. Ore bengong hok kato kito ni malah. Tok. Tengok apo ngan kito lo ni. Hari ni kito buktike bahawasonyo ore kito ni rajin. Ore kito ni berusaho. Betul. Tok, buleh jadi usahawe. Eh, Khairul. Kok mano pun kito keno rajin berusaho. Jange putus aso sepupuk kito ni. Ha, kijo. Kito sebenarnyo apo dio kak berani kok kito ni? Kito ni rajin ni, kok kito ni rajin ni. Yo. Tapi rajin-rajin jugo, kelih tek belake nu, nak make ado mak kito jelok ke. Oh, lo takut gapo gak? Alah, kalu pok dio jelok kito, kito jelok balik. Dio jelok-jelok berani ni kok. Akak-akak lah weh. Allah. Astagfirullahalazim. Cakap kau, eh. Cari ni, ni. Ayo, kelik. Allahu Akbar. Apa ni? Ya Allah. Apa ni kau main ayoh ni? Suruh ayoh marah. Ish, gi sipe, gi sipe, gi sipe, gi sipe. Balik, balik, wak gapo sini oh? Wak gapo no? Balik. Balik, balik. Balik. Balik, balik. Balik, balik ya. Mano ya? Mano? Oh, molek sangak doh. Tu. Tigo sekawe burung. Sapa selalu. Khairul. Hei, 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 hei. Khairul, burung, burung, burung. Burung nu sore-sore doh, tigo ore dale tu. Sore-sore ni. Ha, jadi kejap ni. Kemah sikit muko kamu. Kemah sikit, kemah sikit, kemah sikit. Semak sikit, semak sikit. Betul, tak galak, betul, tak galak tu. Oh. Aku buat ye, Jai. Dia tak apa dah, dia kena spek mata ni. Oh, tak nampak dah. Oh, molek ah. Oh, comel. Tigo ore ni? Tigo ore. Tigo ore. So, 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 so. Molek tu. So, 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 so. Aku gi dulu, aku. Mano, mano ni? Gewe, oh gewe, gewe, gewe nak gi mano? Alah, comelnyo, gi aku. Alah. Gi aku. Okey pulok doh. Soro sedap sangak. Dah ni, awak tu tudung putih. Ni, kito tengok awak tu lah gosok kito gedeg, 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 gegar ni. Oh, oh, oh. Khairul, jodoh kito sini doh ni. Ha? Ni jodoh kito di sini. Jodoh. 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 Kiro tigo ke, tigo ke jodoh. Oh. Ni, ni, kito semuo ni, jodoh kito sudoh tertulih lah, tak usoh duk agak lah. Eh, jodoh gapo? Tilik muko tu sikit. Tak semak. Tak semak. Deh. Mai kito wi ayak comel sikit. Ha. Bagi sayo spek tu. Oh, kato tak comel ni, mu tengok ni. Tengok semak lagi. Ni. Ha. Lagu ni semak. Mari kito wi ayak comel sikit. Ha. Oh, ni. Cik adik manih tigo ore, kito tak siap belake, kito nak depe. Hok tudung putih. Kalu raso sudi, mari kito jupo Tok Kodi. Ni, sosok ni. Oh, bek. Oh, bek. Dio kato kito koya, boh. Nek, nek, nek. Oh, lah tok okey lah, tok sudi nok kandung zuriat kito ke. Gewe, gewe, donde, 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 ti awe donde. Tony, Tony, Tony. Ah, bereh, bereh. Hello. Aku tengoh usaho lah ni. Male esok demo sura tu buat kenduri doa selamat. Eret-eret kaki mu tu gi sura. Aku ado kerjo male esok. Kerjo hak gapo? Hak dunio ko hak akhirat? Sebab apo kak semuo bendo buat saloh ni? Ga tu saloh, ga ni saloh. Hak mano betul? Mugo hok saloh, tetap saloh. Kalu mu buat bendo betul, tokke ayoh nok kato mu saloh. Tu. Paku tie. Cubo mu gi kelih. Apo ko banyok doh. Ko mu tok ingat doh pasal paku tu? Agak ingat. Wah, sedap kecek. Buat gapo ingat? Dio buat apo lagu tu? Sebab aruwoh mok ni kalu kito buat saloh dio royak. Ayoh ni dok. Terus saloh kito. Tok apo gitu. Bezo yo. Bezo kok mano? Mu tu. Silap tafsir mu. Sikit mecok, sikit mecok tu kelebihe mu. Mutu Haji Sidik tu ayoh bayar doh ganti rugi. Mu dengar sini, Mak Haji. Aku nok mu gi cari Khairul sapa jupo. Kalu dio susoh ke aku, denge dio pun susoh. Buke denge dio. Denge puok-puok mung pun susoh sekali. Mu pehe ko dok? Ha. Oh, carilah. Ha. Ha. Cari sapa jupo. Tengok. Pah tu kenapo? Mu tanyo aku lagu mano? Eh? Keno cari sapa jupo lah jugo Khairul ni. Esok berah sapa, bare sapa, nok tanggap apo ko transport. Mu pergi cari dio. Cepat, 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 cepat. Neh, Li. Bawa banyak lagi ni. Tengok lebih. Lepas dia mai ambil lagi dok? Eh? Mano Khairul tak sapa-sapa lagi ni, pukul berapo nak wak keto ni? Eh, jangan. Ya, kembali. Ye, ye. Ma, ma, ma. Boleh pipi, boleh pipi. Boleh pipi. Li, Li, Li. Pergi tengok barisan dulu. Cepat sikit. Assalamualaikum, Pakcik. Waalaikumsalam. Ha, tengoklah. Ni, sadak. Ni, murah ya ni. Kalau hok kenal lah. Pilih, pilih, pilih. Ni buat tetangga ni. Hei, kure haja sungguh budak Khairul wak perangai lagu ni. Nasib baik tak ado polis kito tadi. Kalu dek aku, aku tak lepah budak ni kali ni, Ji. Sungguh koyak. Ha. Aku sapa doh ni. Cubo dah leh. Deh. Boh. Khairul, boh. Yo! Hei! Tepi! Khairul! Jangan lari! Hei! Hei! Jangan lari! Hei! Hei, jangan lari! Jangan lari! Khairul! Hei! Mari, mari, mari. Khairul, apo hal ni? Ha, tani. Mu nak gapo dio? Tak ado gapo, Pak Cu. Sajo nak main berambak dengan dio ni. Oh, gi main berambak tempat lain. Tak duduk gelewak sini. Jadi masalah ke? Memang masalah, Pak Cu. Dio ni cari hal dengan ambo. Hei, aku kecek dengan baik mu ni. Ha, kamu nak suruh kaki tangan aku kecek? Gila! Apo? Ingat molek, Khairul. Mu dengan aku tak sesat lagi. Sebab pok mu ni aku balik. Boleh. Buat malu aku lah pok-pok mu. Bapo tak mak lalu tadi? Mai gapo? Aduh. Eh, mai gapo? Mu tak tengok sapo ado tadi? Eh? Mu supo lah ko pok-pok mu ni. Aku tak kiro. Aku nak pok-pok mu cari Khairul. Sapa jupo. Biar dio bayar balik ganti rugi aku. Mano Mak Waji mengaji? Mano tu tahu boh maksud dio. Dua ekor terbang jugo. Ni air tange Tok Cu Kelate ni. Sape dio tengah mungga. Buke cale-cale ore buleh pege, buleh sipe ni. Sapo Tok Alang sebenarnyo? Yo. Yo. Cu rumoh yo. Pitu belake tok kunci. Ado lagi kerih tu. Nak tahu doh. Ngasih eh. Oh, ya, ya. Pak Cu, Aisyah raso molek Pak Cu gi hospital besa doh. Doktor pun kato gitu tadi ke. Lagipun penyakit Pak Cu ni doh jakit ke paru-paru. Ha, ni ubak ni. Pak Cu jange lupo pulok make ubak ni. Ya. Kasih. Mengalohke anak aku. Ha, mari. Terus. Ado kejadie gapo mung nga Toni pasa tadi? Takdok gapo. Tokke takdok gapo. Tidok tok jadi mace tu. Lagu nok berselerok yo aku tengok. Cubo royak mari. Alah, ayoh ni kalu ore kato takdok gapo, takdok gapo lah, yoh. Wak gapo sini? Hah? Tulung ayoh wak kerih. Tulung ayoh? Hah. Sejok bilo pulok ayoh dio piit tino ni? Kheru, kecek biar berlapik sikit. Ayoh nok wak kerih tok leh ko? Ha. Ni, kerih ni harto kito ni. Tok patut kito wi pupuh. Buleh. Buleh. Tapi bakpo lo ni? Bakpo dok dulu? Sebab pembuate kerih ni meme patut diteruske. Bakpo? Kerih ni ke lambe ketuane Melayu. Ha, tok gitu, Pak Cu? Ni. Kerih lamo ayoh tu, ayoh jua doh ke Esyoh. Duit tu ayoh nok guno. Ayoh nok besa lagi bengke ni. Nok wak kerih. Mu pun keno tulung-tulung lah jugok. Jange wak make tidur. ni kito. Mu ingat aku takuk ngan Toni tu? Eh? Dok, aku malah nok tubik. Ha. Tak apo, mu buatlah hok mu. Eh. Buat apo tu? Ehsan mano? Tadi dio tubik, dio kato nok gi mano dah? Patuk balik doh ni. Buat apo yo? Oi! Khairul, mu nok gi mano? Hei, mano jate mu, mano jate mu? Tok mari. Eh? Haji, telefon dak Khairul? Dah wak telefon tu. Toni! Oh. Mari. Ore telefon tok jawab. Kalu pasa Tina ni mari. Oh, nok jadi Romeo lah ni. Hero. Eh? Mu ni serupo budok bodok ni. Main ni apo ni? Mu ni menakut. Oh, aku menakut, Ji. Aku menakut. Hei. Kalu pasa baru hari tu ke? Sebab pok mu jago baliknyo. Agak lepah lah dio tu. Lepah? Make lepah? Eh? Lepah ni? Ni. Mu suruh lepah ni? Eh? Mu suruh aku lepah Tina ni? Oh, sedap mari, mari suruh lepah. Eh? Nok aku sinyo sini ko? Nok aku sinyo? Eh? Oh. Eh, mari sini. Aku buleh lepah Tina ni kan? Tapi denge satu syarat. Kalu aku galoh Khairul, aku lepah Tina ni. Semuo hute-hute mu aku hala belako. Aku tak keno dakwa-dakwi lagi. Lagu mano? Berani? Mari. Lah tok mu nok. Tok mu nok gak mari. Mari. Toni. Satu hari nanti aku mesti kalah dia. Mesti. Mano? Suaro mano? Ore ke sebelah mu kalah kat aku tu? Ore ke sebelah? dengar sebenarnya ke tu? Sebab apo aku buko gerai aku sendiri? Sejak kecik ke tu? Sejak kecik aku jadi mangso kasih saye pok. Berat sebeloh pok mu. Lidoh hati mung Toni tok sejale. Ha, raso mano? Ha. Keno raso jugok buoh ore, jange duk paka buoh sendiri sajo. Ha ni, mung gi belaja nge polih lah. Ha, ambik. Ha, gilah. Belaja hidup. Ro. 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 Sapo ni? Ayoh ke? Ni. Alhamdulillah. Kaba doh mu. Ayoh. Ayoh. Ayoh, aku minta maaf, ayoh. Yo, ayoh lamo doh maaf mu, Ro. Deh. Mu lapa ni dok? Ayoh gi tengok gapo dio ado. 2 hari mu tak kaba jale wak. Yo kaba yo wak kelik di rumoh. Make 3-4 hari pulok. Wak ye peliknyo, keadae mu. Siang male, siang male. Duk lagu mace ore tahu. Nok kato keno rasuk, dok serupo keno rasuk. Tiko mari keta gega, mu keta gega. Teriok mu teriok. Ngere sakik mu sakik. Ayoh tok saba hati tengok mu lagu tu, Ero. Ayoh mitok nge Tuhe kalu buleh tuka, tak apo. Tuka nyawo ayoh. Janji mu buleh baik. Alhamdulillah. Tuhe bui hok ayoh mitok. Doa ayoh Tuhe makbul, Ero. Ore nok cabuk paku-paku ni. Cabuklah. Moleklah tu. Asa mu nok betul kesilape hok mu wak selamo ni. Oh, ayoh lagu mano pun ado jale dio. Janji mu nok betul. Cabuklah. Terangi malamku dengan syair indahmu, menenun kasih dalam sepi yang terasing. Saat kau pergi, lemasku bila tiadamu. Jauh terbawa lukisan hatimu, hilang mencari di mana kau pergi. Tinggal aku menahan luka ini sampai harus ku pergi. Mace kecik-kecik mulo. Mok sokmo bawok aku mari sini. Tapi mok yo lah. Ayoh tok wi aku mari sini. Lepah ayoh siak nuo padi. Ni. Wokah ni. Tempak kito make, bua, becerito. Walaupun ayoh maroh aku mari sini, tapi aku mari jugok. Aku degil. Kerah hati, kerah kepalo. Setiak kesalahe aku buak, ayoh ake ambik paku dio paku tie. Jadi, mengikut gapo hok sayo pehe gak, awok ni nok perhatie je lah sebenarnyo dok. Lepah doh Mok Ning gak sebak sakik kanser, aku jadi ko degil, ko kerah kepalo. Sapa tok leh ore tegur. Ko lamo, paku tie tu ko banyok. Meme Tok Cu ado cerito gitu. Dio keno jua sawoh padi ni untuk baya ganti rugi enjin bot. Jadi sawoh padi hok dio royak ni, hok ni doh ko? Maha suci Allah. Tuhe hok mentadbir dan mencipto sekali ale. Aku doh banyok buat doso. Banyok buat kesalahe. Jange mu biake aku terumbang-ambing, tenggele denge segalo hinae. Tempatkanlah matiku nanti di kalangan ore-ore yang berime. Amin. Mak Ro. Mak Ro. Kito nok mito maaf pasal kito curi alat itu. Oh, lah. Aku lamo doh maaf ko mu. Mujur lah lo ni mu doh jupo jale hok bena doh. Jadi tak dok ke berapo lah. Lepah ni kalu mu nok guno alat aku, mu royak. Bereh, bereh. Oh, insya-Allah, Mak Ro. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Herong, mu tok soh bayar lah. Mu mari mitok maaf ke molek bena lah. Nah, ni. Aku hala belako. Hah? Pok Ing. Pok Ing, terima kasih, Pok Ing. Kito mito maaf deh, Pok Ing. Terima kasih deh. Sebab apo? Sebab niago besi ayoh aku tu, ko lamo, ko maju aku tengok. Sebab mu lah. Sungguh-sungguh. Berio oyak kat aku, oyak kat ayoh aku. Bahawasonyo besi tu, bengke tu, buleh maju. Awak raso gitu ko? Sebenarnyo bendo ni berlaku buke sebab sayo pun. Awak sendiri hok nok beruboh. Tu sayo raso lah. Kalu ado pun mungkin sayo cumo bagi dorongan moral je ke awak. Selamo ni, aku duk ingat ayoh benci kat aku. 10 tahun. 10 tahun aku buang maso. Sio-sio. Buleh dok awak jange ingat kenange sile awak tu? Awak masih ado maso depe tau dok? Awak tulunglah jange sio-sioke maso depe awak tu. Lo ni gapo mu napok dari diri aku? Keinsafe. Aku hok tingga so tu, moleknyo mu sediri lah cabuk. Moga atah kandok mu belako. Mu cabuk so, so. Maknonyo mu cabuk abih doh kesalahe mu so, so. Tapi mu keno janji, Khairul. Janji bia sapa takdok doh lagi paku tepacok di tie tu. Janji deh. Tugah ayoh selesa doh hari ni. Ayoh banggo denge mu, Khairul. Paku meme takdok belako doh, Yoh. Tapi paruk, paruk ni keka sapa bilo-bilo, Yoh. Patuk ko raso banggo. Patuk ko raso banggo, Yoh. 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 Ayoh. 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 Ayoh, bangun, Yoh. Bangun. Ayoh. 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 Ayoh tok saba hati tengok betul tu. Ayoh mitok nge Tuhe kalu buleh tuka kak ku, tuka nyawo ayoh. Tulung! Tulung! Tulung, eh! Tulung! Ayoh! Ayoh! Tulung! Tulung! Ayoh! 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 Terangi malamku dengan syair indahmu, menenun kasih dalam sepi yang terasing. Saat kau pergi, lemasku bila tiadamu. Jauh terbawa lukisan hatimu, hilang mencari di mana kau pergi. Tinggal aku menahan luka ini sampai harus ku pergi. Engkau bagaikan bintang-bintang di angkasa, hanya mampu melihat kamu yang terbiar. Walaupun sakit, walaupun pedih tak berdaya. Berjalan tenang menghampiri persis cintaku.